berjumpa lagi di channel Aldi Fatima Mamat. Maaf ya guys, ini cuma foto guys, nggak ada videonya lagi. Ini orang ini gerak jalan guys. Ini Bang Adi, ada dia di sekolah lomba makan kerupuk juara 2 nih guys. Tengok guys, juara 2 guys, bangga kali saya, anak saya walaupun juara 2 makan kerupuk guys. Ini foto dulu guys. Ini selanjutnya guys, kita ke apa ya guys, di depan rumah ada acara guys, senam. Terus ini lomba nari poco-poco, cuman videonya udah terhapus guys, maaf ya guys. Ini ya, ini saudara guys, si Aldi sini lomba poco-poco kalah. Ini lomba masukkan paku dalam botol. Ini Fatih guys, kalah dia guys, cuman dikasih hadiah juga guys. Ini dia guys, Bang Aldi juara 2 masukkan paku dalam botol guys. Jadi sebelum kita mulai lanjutkan videonya, like dan subscribe videonya guys ya, jangan lupa ya guys, biar supaya kita melanjutkan video-video selanjutnya perkembangan orang ini guys.